كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум ассалам. Хаттар ду, Зеленокумск олуш грушевый сок ю, иза мала мегар дуй боху. Цунна тӀехь пивоваренный завод аьлла яздина хилча. Бисмиллах, валхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Дуьххьара хаа лууш дерг хӀун ду, дуьххьара мала мегаш йолу хӀума хӀара, и мала мегаш хилар, мала мегаш ца хилар. Иза, и хӀума, я ша мегаш йоцу, я биӀайни мегаш йоцу хӀума ю иза, хила еза иза, ша мегаш яц, масалан. Ну, нажас хуьлийла иза, я кхека хуьлийла. Иза цхьана агӀора мегаш ца хуьлу. ШолгӀа агӀор хӀун ю? И ша цӀена ю иза, делахь цу чохь цунна тӀе цхьа сифат доху, иза мегаш йоцучуьра, мегаш йоцуш йолу агӀор. Масалан, сок, вино сок мала мегаш ма ю, и кемсаша яьккхина сок мала мегаш ю. Амма и сок цу вахавар тӀе йолу иза, уже бродить цу динчул тӀаьхьа, тӀаккха цунна сифат хийцало. Мегаш йоцу тӀе мегаш йоцу агӀор тӀе йолу иза. Цундела, иштта то же самое пиво, масалан, пиво мегаш хӀунда дац, пивос корта бахболу дела. Вино мегаш хӀунда дац, корта бахболу дела. Амма корта бахбуш болу хӀума цу чу дӀадаьлча, вино а мала мегаш ду, пиво а мала мегаш ду, цхьа а проблема яц цигахь. Цигахь цунна хьарам долу, хуьлуш долу бахьана хӀун ду, и корта бахбар ду. Муьлхха а молуш йолу хӀума ша цӀена елахь иза, масалан, кӀа, бепиг дууш Ӏаш долу, дан ма доккхуш, Аллах хьаладолуьйтуш долу цӀена ма ду иза. Растение ма ю иза. Цунах бепиг даа мега хьуна, цунах пиво а мала мега хьуна, и вахуш мел дац. Амма вахуш валахь, и пиво мала мегаш ца хуьлу. То же самое вино иштта хьал ду. Вахуш далахь, сок ю, сок йолчу дехьа йолу, и вино дехьа долу иза, вахуш хилча, тӀаккха уже мегар дац. Цундела иза пивоваренный, иза елахь, да, цигахь хир ду, нулев хир ду, вахуш дерг хир ду, кхин дерг хир ду. Ну, хьуна это не касается. Хьуна касаться деш хӀун ду? А оьцучун сок цо вахо я ваха ца вахо? И ду, вахуш яцахь, и сок хьуна мала мегаш ду. Амма вопрос хӀун ду, пиво деш йолу меттиг, например, еш йолу заводин, ас пайда бой ца бой, и вай миш дийцахь, уже тахана хьо, хьуна мала хӀума, хьуна яа хӀума тара а йиш яц. Ша и лума, короче, цхьана метта, цхьана жуьгтичун хуьлуш ю, или цхьана вукхунна хуьлуш ю, цхьана вукхунна хуьлуш ю, бусалба нехан шен еш кӀаг а яц, тахана, масал, дала деза Европе Ӏаш болу нах, яа хӀун ю олу. И хӀуманаш дуьйцур дац вай. Хьуна хьалха йолу и сок юй, цу чохь вахуш юй, дуккха а меттиг вахой цо. Цо вахахь, и сок мегар яц. Вахуш яц, и мала мегаш ю, сок а мала мегаш ю, пиво нулевка делахь, иза а мала мегаш ду. Я кхин, я вино ма вуш дацахь, иза бродить деш дац, вино а мегаш ду. Бахьана хӀун ду, мегаш ца хилар бахьана корта бахбар. Доцца аьлча, пайхамара: «كل مسكر حرام». Бухари чохь. Корта бахуш мел йолу хӀума хьарам ю. ТӀаккха дуккха а мел цо вахавахь, кӀезгниг а хьарам ю. Цундела корта бахбар царна ду, мегаш ца хилар. والله تعالى أعلم وأحكم.